Die Pälzer Eva vun Karl Räder. Im Baurekrieg, ehr liewe Leit, war in de Palz e besi Zeit. Die Bauere hän sich ufgerafft un hän sich gfiehlt in ehrer Kraft. Sie waren's dick, fer nix zu frone. Es Frone tut sich halt net lohne. Sie wollten zäh ehr alte Rechte am Heimatgrund emol verfechte. Die Rechte, wo die Herrn verbisse, em Bauer noch un noch entrisse. De Groll vun viele hunnert Johr, der bricht uf emol sich hervor. En Geischt is in die Bauere gfahre, sie ware voll mit Gift gelade. Sie hän kä Schonung mehr gekennt. Sie hän gemordt, geraubt, gebrennt un hän getobt in blinder Wut un hän nix gekennt wie Feier un Blut. Heit sieht mer im Wald, im Griene, aus seller Zeit die Burgruine. Ob's recht war, ob mer's soll verfluche, des wolle mer heit net unnersuche. So ziehen a im Baurekrieg, berauscht vun Mord un Brand un Sieg, en Haufe Bauere, kunterbunt, vun Kerchem nuff de Eckbachgrund. Un ferneher, do tracht en Bu hoch uf re Stang en alte Schuh. Des war de Bauere, denne Bleiche, im Krieg ehrn Fahne un ehr Zeiche. Mit Sense, Gawwel, Äxt un Spieß wälzt sich der Trupp durch Feld un Wies. Nei-Leininge, drowwe uf'm Bühl, war heit ehr Losung un ehr Ziel. Heit werd's belagert un berennt, gebroche, geplindert un verbrennt. Dort drowwe leit's im Sunnebrand, als wie e Bild vum Morgeland. Hoch ragen Zinne, Türm un Tor, un um die Burg rum, traumverlore, wie Schwalweneschter an de Mauere, die Hitte vun de arme Bauere. Im Dalgrund hunne, links im Wald, macht jetzt der Bauerehaufe Halt. Sie streiten hie un roden her, wie dort die Burg zu breche wär. Der Schmiddebalzer, hoch vum Ort, fiehrt als Spion jetzt s große Wort. De Graf dort drowwe uf'm Schloss is fort im Krieg mitsamt seim Tross. Un nur sei Fra, die Gräfin Eva, mer heeßt se nur die Genoveva, is Mutterseel allee dehääm un trämt im Schlosshof unner de Bääm. Ich fier eich hinne rum am Ort, dort wees ich eich e schmali Pfort, die hänge mer aus un dringen ei, die Burg is unser, eens, zwee, drei. Die Weibsleit grien dann all, trotz Bitte, de Reih noch schnell die Häls durchgschnitte, dann werd geraubt de letschte Heller, anschließend geht's in Kich un Keller. Der leit voll Wei, oh, des werd fei. Gewitter, Dunner, Keil noch nei. Un wann mer do demit sin am Enn, dann werd heit Nacht die Burg verbrennt. Die Gräfin Eva halt im Hof ganz ahnungslos ihrn Mittagsschlof. Uf emol werd se jählings wach un heert e Kreische un en Krach. Un im Nu, do steht, sie dut em daure, de Burghof voller wilder Bauere, mit Sense, Knippel, Spieß un Äxt. Sie kummt sich vor als wie verhext. Do kreischt de Schinners Jörg vun Rot: Hopp, net lang gfackelt, stechen se tot, vun heit ab sin mer do die Herrn. Wupp, Balzer, schlag re uf die Stern. Do steht die Gräfin, engelsmild, so schä wie e Madonnabild, un ruft voll Mut un macht e Kreiz: Wer wagt's? Wer tut mir was zuleids? Ich steh do als Fra allee. Schämmen eich, wann ehr wollen Männer sei. Hoch wogt ehr rund die zarte Bruscht. Die Bauere sin als wie geduscht. De Schinners Jörg steht wie gebannt. Sei Axt, die rutscht em aus de Hand, er macht e dappisch Kompliment un sei Courage, die war am End. Die Bauere wollen schun rickwärts wannere un eener drickt sich hinner de annere un jetzt ruft hinne eener: Ah, ach Gott, is des e schäni Fra. Fra Gräfin, tun uns net verfluche, mir wollten eich jo bloß besuche un wollten gucke, wie's eich geht un wie de Wind do howwe weht un froche, wie des is so Mode, ob des Johr gut de Wei gerode. Do lenkt die Gräfin ei, charmant, und gibt dem Schinners Jörg die Hand. Seid mir willkomme zur korze Rascht, ihr seid heit allesamt mein Gascht. Do nemmt se hurtig, dabei schnell, links uf'm Tisch e silberni Schell und klingelt laut als wie vor Fred. Do springt e Dutzend Pälzer Mäd und deckt im Burghof weiß die Tisch und holt aus Keller und aus Kisch Brot, Schinke, hausgemachti Worscht und Wei in Stitze fer de Dorscht. Vergesse war Morde und Verderwe, die Bauere achlen wie an Kerwe und waren froh und brav wie Kinner und saufen wie die beschte Binner. Die Gräfin schenkt ne selwer ei von ihrem beschte Pälzer Wei. Und eener ruft in Pälzer Sproch: Die Gräfin Eva soll lewe hoch. Und owends, wie se fortgeloffe, do waren se alle vollgesoffe. So hot die Eva, klug, lieb und nett, im Bauerekrieg ihr Burg gerett. Und die Moral von dem Gedicht: Es is die ewig nei Geschicht. Ihr Pälzer Fraue, nemme mer's net mies, es war schon so im Paradies. Mit Lieb und Frohmut, klug und heiter, kummt mer bei Mannsleit immer weiter.